Saluton, mi nomiĝas Johnny Mo kaj mi volas montri nun al vi dokumentaĵon, kiel mia muzikalbumo Kreaktiva formiĝis. Kreaktiva formiĝis. Ni esperantaj frenezuloj ĉiam havas bonan amikon. Mi zorgas pri vi, parolas kun vi, komune ni estas fortaj. Se vi sentas vin tre sola, alparolu esperantiston. Homoj ŝatas esti kunaj, komune ni estas fortaj. Do, unue mi kutime skribas tekstojn, serĉas sonbatojn en la interreto kaj ordigas kaj kolektas kantojn. Kaj kelkaj de la kantoj mi jam kantas dum jaroj, do kelkaj mi jam kantas ekde 2014 en miaj koncertoj. Estas simpla vero, Liberec nomiĝas nia urba klub, kun koncertoj kaj biero. Libereco brilas en granda hel, tiel nenio el ni frostas. Libereco estas nia ĉel, kie ni ĉiuj kune tostas. Do ni sopiras al la libereco, do ni iras al la libereco. Spite al problemoj kaj kritikoj, ni ĉiuj sopiras al la libereco. Saluton! Jen Johnny Mo, kaj mi estas nun en mia hejma studio, kaj mi estas registranta testversiojn por mia nova albumo. Mia mikrofono kaj la muroj, vi vidas, ĝi estas specifa por absorbi la sonon. Mi jam estas ege, ege, mi antaŭĝojas ege multe la albumon kaj mi ne povas atendi montri miajn novajn kantojn al vi. Do, ĝis baldaŭ! Parolas kun vi, komune ni estas fortaj. Se vi sentas vin tre sola, alparolu esperantiston. Homoj ŝatas esti kunaj, komune ni estas fortaj. Se la laborado ĝenas vin, ĵetegu la aferojn for. Lernado parolu, kaj poste vi miras, per parolado ĉio solviĝas, parolu, ekbabiladon parolu. Por miaj esperantaj geamikoj, saluton en la studio. Jen Falconnection, jen Johnny Mo por la nova albumo por la jaro 2016. Boom! Plenas de memoroj, ja plej valoras la enhavo, ne de munujo, sed de la cerbo. Ĉiam kiam mi lernas Mi loĝas sate en komforta dom, kaj pro tio mi dankas. Tamen mi estas malfeliĉa hom, ĉar io grava daŭre al mi mankas, kaj ĝi nur troveblas en la liberec-necesaĵo por agrabla vivo. Ĝi donas ĝojon de konstanta speco, lokon al kontento kaj krivo. Do mi sopiras. Ni ne plu alvenos, sed temp restas por libera ĝoj. Nenio nin retenos. Se mankas al vi forto, mi subtenas vin. Tiel ni faras kaj batalos. Libereco. Ja, Männer, aber damit sie sich sicherer fühlen. Das hat nichts mit Coolness zu tun. Geil, du hast ein Licht an der Kamera. Wieso ist das so? Ja, klar. Ja, weil die cool ist. Warum habe ich kein Licht an meiner Kamera? Du bist halt Weil die nicht cool ist. Panasonic. Voll geil, Mann. So ein Licht an der Kamera will ich auch haben. Ni esperantaj frenezuloj ĉiam havas bonan amikon. Mi zorgas pri vi, parolas kun vi, komune ni estas fortaj. Se vi sentas vin tre sola, alparolu esperantiston. Homoj ŝatas esti kunaj, komune ni estas fortaj. Se la laborado enuiga. Vidu, tio nur via vivo ne senfinas, kaj ni Esperantaj frenezuloj ĉiam havas bonan amikon. Zorgas pri vi, parolas kun vi, por kune ni estas fortaj. Se vi sentas vin bezola, alparolu esperantiston. Homoj ŝatas esti kunaj, komune ni estas fortaj. Se mensogas via prezidanto, ne komprendu pri li. Iru ĝis el tiu agado voĉdonu por alia partio. Sed aĉas laŭ vi kaj la manĝo ne taŭgas por ventron, ne plendu, sed helpu organizi la venontan eventon. Ĉar ni Esperantaj frenezuloj ĉiam havas bonan amikon. Zorgas pri vi, parolas kun vi, komune ni estas fortaj. Se vi sentas vin bezola, alparolu esperantiston. Homoj ŝatas esti kunaj, komune ni estas fortaj. Se ŝuojn aĉetas la koramikino, kaj vi devas pagi, nur trankviliĝu kaj atendu migrazon en la lito. Se via koramiko trovas je vi, kia stultulo li estas. Ankaŭ al li kaj memoru, Ĵonimo ĉiam petas. Ni Esperantaj frenezuloj ĉiam havas bonan amikon. Zorgas pri vi, parolas kun vi, komune ni estas fortaj. Se vi sentas vin bezola, alparolu esperantiston. Homoj ŝatas esti kunaj, komune ni estas fortaj. Revolucioj, komune ni estas fortaj, komune ni estas fortaj. Ĉiuj esperantistoj, komune ni estas fortaj. Ĉu vi jam vekas? Komune ni estas fortaj. Kaj la lastan fojon al tuta ĉambro, komune ni estas fortaj. Dankon. Bonege! Estas vendredo, la kioma tago estas? La 6-a majo 2016, kaj estas la 2-a en la nokto, kaj mi laboris multege por mia nova albumo. Temas pri la kovrilo. Do, mi jam laboras por tio de semajnoj fakte, kaj mi komencis kun io tia, do tio estis la unua provo. Sed mi fakte ŝanĝis mian opinion kaj nun mi faris novan provon. Tiel estis la komenco. Kaj tiam ŝanĝis tien, kaj tiam ŝanĝis tien, kaj tiam ŝanĝis fine tien. Kaj verŝajne ankoraŭ ne estos la preta versio. Do, jen estas la progreso ĝis nun. Espereble mi povas baldaŭ denove registri novajn kantojn por finprepari la albumon. Do. Ja, Mann, ja, Mann, ja, Mann, ja, Mann. Was geht ab, Mann? Big up, yo, Johnny M Original mit Five Connection. Ja, Mann. Los Rockeros am Start. Wir machen gerade das Album ready. Was geht ab? Esperanto. Ja, genau. Esperanto, dankon. Mi meditacias, ĝi estas malaĉa, mi teon trinkas, ĝi estas malaĉa, mi faras muzikon, ĝi estas malaĉa, mi ludas komputilon, ĝi estas malaĉa, mi regeumas, ĝi estas malaĉa, rultabulumas, ĝi estas malaĉa, mi ŝatas vin, ĉar vi estas malaĉa, subtenu min, ĉar mi estas malaĉa. Saluton amikoj, jen Johnny Mo kaj hodiaŭ ni ne estas en la sonstudio, sed ni estas en la ejo, kie mi faras miajn muzikvideojn por mia nova albumo. Kaj vi povas vidi, ĉi tie estas verda tabulo, kie mi povas fari tiun, oni diras green screen, jes, en la angla, do verda scenejo. Kaj kiam mi estas ĉi tie, mi povas forigi la verdan tabulon, Tion mi bezonas por miaj muzikvideoj, ekzemple la kanto Parolu, mi uzas tion. Por eviti interlingvan kverelon, mi kredas, ke vi povas lerni novan lingvon. Per tio vi grandigas vian scion, ni kreas novan mondon per optimismo. La infanoj havu bonan futuron per paca parolado. Do parolu, ekparolu, jes, parolu. Jes, do post multe da laboro ni faris plian paŝon al la ĝusta direkto, do al preta muzikvideo por la kanto Parolu. Valoras la enhavo ne de Hundujo, sed de la serboj. Ke ĉiam kiam mi lernas novan lingvon, oh, mi spertas, ke la pastro esprimi ŝin. Kaj tie ĉi vi povas vidi la ŝildon, kiun mi uzis en la kanto, kaj la skribon, la skribaĵon por la scenejoj. Do tie vi vidas la turon, la sceno kun la nigra fonto, denove turo. Tio estas la ĝardeno, kvankam vi ne povas bone vidi. Kaj tio estas la sceno kun la buŝo. Kaj estas entute 23 paĝoj. Do, hazarda ĝisdatigo. Nun estas fino de julio, kaj mi registris 13 de 14 kantoj, do nur mankas unu plia kanto, por ke la albumo estas preta. Kaj mi nun planas, kiel mi faras la albumon, do la kovrilon ktp, mi bezonas kompanion, kiu pretigas aŭ produktas la albumon, la kovrilon, la CD-on, la fizikan CD-on. Sed mi esperas, ke la 1-an januaron de 2017 mi povas, ja, la tuta albumo povas publikiĝi. Do, mi esperas, ke ni revidos tiam, ke vi venos al koncertoj, kiujn mi faros en 2017. Mi volas montri al vi venontan aferon, kiun mi devas prepari por la nova albumo, por tiu ĉi nova albumo. Kaj estas la retpaĝo, do mi preparas novan retpaĝon, kaj mi estas retdesegnisto, pro tio mi povas fari ĝin mem. Do jen estas, en la supro estas la menuo, kaj sube estas la granda bildo kun mia vizaĝo, kun la nomo de la albumo, kun la plej nova video, Parolu, kaj kolektaĵo de miaj ĝisnunaj albumoj. Ho, mi forgesis rakonti al vi aferon. Ĉu vi rimarkis, se vi ege, ege estas proksima, vi vidas, ke en la okulo de mia albumfoto estas la mondo. Ĉu vi vidas ĝin? Tie. Tiu estas la mondo. Vi vidas Afrikon, parte la eŭrop-azian kontinenton. Jes. Espereble ĝi ankaŭ videblas je la fina kovrilo de la albumo. Mi esperas. Ĉar estas ege grava detalo, ĉu ne? Jes ja, hodiaŭ mi registriĝis la lastan kanton de la 14 kantoj por la nova albumo Kreaktiva. Do, mi estas tiel, tiom da premo nun forigas mian animon, mian koron, mi ne scias, ne plu studio. Post 6 monatoj eble? Mi ne scias. Do ni ne faris registraĵojn en iu unu semajno ĉiutage la tutan tagon, sed ni faris kelkajn tagojn, kelkajn horojn, depende de kiom da tempo mi kaj mia sonteĥnikisto havis, kaj pro tio estis longa tempo kaj ĉiam premo estis je mi, ĉar estas multe da respondeco, mono, sango de mi. Do oni diras, ke la albumo, la verko havas multe da sango de mi, do mi ŝvitis ŝviton kaj sangon, por ke ĝi pretiĝu. La ĉiuj kantoj de la albumo estas nun registritaj kaj nur Alia virino morgaŭ kantos fontovoĉojn. Ĉiu verdulo akceptu ĉiun grupon. Ĉiu verdulo akceptu ĉiun grupon. Naja, aber ich weiß nicht, ob es gut ist, alles zu doppeln. Also entweder das erste oder das zweite. Meinst du, das erste ist besser? Wir hören einfach mal rein in dem, was du gemacht hast. Ja. Ĉiu verdulo akceptu ĉiun grupon de nia komunumo. Ĉiu verdulo akceptu ĉiun grupon. Ja, das können wir machen. Ja, also ich würde sagen, ich bin mir nicht sicher, ob diese zweite Stimme zu doppeln, ob das Doppeln von Jonas Sinn macht. Aber wenn, dann müsste es wirklich echt leise sein, also um nur so ein Teppich zu sein. Aber hören, also richtig bewusst hören, sollte man eigentlich nur die Oberstimme. Vielleicht ist es gut so für den Klangteppich, die unten so ein bisschen mitlaufen zu lassen, aber echt so im Hintergrund. Wollen wir mal draußen hören? Hallo. Hallo. Ĝi memoris, se vi forgesis telefoni, kunportu ĝin, ĝi sekvas pere, kaj ni vin sekvas sammaniere. Kuraĝon esti vi mem. Telefon nun ja eĉ plibonas vin, kapablas ĝi memori, se vi forgesis telefoni, kunportu ĝin, ĝi sekvas pere, kaj ni vin sekvas sammaniere. Kuraĝon esti vi. Ĝi memori, se vi forgesis telefoni. Mia piersingo estas malaĉa. Linux, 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 Linux. Malaĉa. Donu min, ĉar mi estas malaĉa. Malaĉa. Tenu min, ĉar mi estas malaĉa. Malaĉa. Tenu min, ĉar mi estas malaĉa. Malaĉa. Mi estas malaĉa. Malaĉa. Dankon. Kaj ĉiki, ĉiki, ĉik, bam, bam. Oh, veganaj homoj manĝas, ne la bestoj. Oh, bam, bam. Kaj ĉiki, ĉiki, ĉik, bam, bam. Oh, veganaj homoj manĝas, ne la bestoj. Oh, bam, bam. Jes, ej, estas via decido, ke vi manĝas viandon. Mi longan tempon, sed nun ne plu. Kutime mi kuiras sen ovoj, ĉar oni gasmortigas kokidojn, kaj mi ne volas manĝi la porkojn, ĉar ili faris bonegan rokon, kaj ili estas dolĉe feliĉaj. Sed veganaj homoj manĝas, ne la bestoj. Oh, oh, pam, pam. Ej, aŭskultu! Ni bredas milionojn da bovoj, la bovaro suferas mizeron, kaj ni eterne kreas problemojn, ĉar la bovoj forte detruas atmosferon. Kredu min, malbonas por ni, plenas la tero de kamparoj, kaj ni daŭre forhakas arbarojn por ĉiam pli da besta nutraĵo. Oh, oh, oh. Oh, oh. Veganaj homoj manĝas, ne la bestoj. Oh, oh. Pam, pam. Kaj ĉiki, ĉiki, ĉik, pam, pam. Oh, oh. Veganaj homoj manĝas, ne la bestoj. Oh, oh. Pam, pam. Ej! Multaj homoj pezas tro, Eŭropo kaj Usono malsanas, dume milionoj da homoj en Afriko malsatas. Ja pli bonas la vojo vegana por medio kaj via korpo, kaj ekzistas elekto granda. Vi ne bezonas manĝi horloĝojn, Mazi. Oh, oh, oh. Veganaj homoj manĝas, ne la bestojn. Oh, oh. Pam, pam. Kaj ĉiki, ĉiki, ĉik, pam, pam. Oh, oh. Veganaj homoj manĝas, ne la bestojn. Oh, oh. Pam, pam. Ej, jes. Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. Ej, jes. Pam, pam. Pam, pam. Pam, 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 pam. Dankon, dankon. Dokumentaĵon pri muzikvideo, kiu mi planas por la kanto Dankon. Homoj ŝatas esti kunaj, komune ni... Fek! Fek! Fek, fek, fek. Fek, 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 fek. Klingt so nach Geistermusik, so ein bisschen strange.